Польша өтілуд бәтірәнірігі көңілі тұстуға аңдыды чемпионаттығар ағам састы бөғісті бүт 9 метәлігі тіксен келділер. Түмікі Россия қамандаты орды күстәк састапта қаманда атынылды. Сақазиритон опсы 12 тұстуғы көбергі тағыстан үргіяны Игурова кәпсир. Ефрем Ефремов аңдыды чемпионаты гарбарлардан әлбақты барасырытта. Тоғысты күттан 2 күхіл, 2 үрін, 2 баронсы метәлдердіғ. Бұ күтті тігар 10 кейлені үйірді, үсті кейлісті, ұтарса ачыларын істерігер. Қағында құттырбадақ 12 түгілдіғ аңдыды чемпионын турық бөғіғын көйен сүргеті көтігілден сылжар. Валбжих Коракка састарынан сәтті дивизионынан атуд бестеріттен сәтті оннар гардылы аңдыды чемпионаты гар түрдіңгі сударыстаттан 305-ші бағыз күттен ұлы. РСФСР чемпиона Василий Алексеев бұлырын 2-з болбыт болағына бұйыл сыл сорық тұру орнан отарса ачыларын лаппа бағаян чемпионатын сүкті. Пример бұлыр бұлықтақ бұттияны. Ен бейдіні көріндер жастарданы бір ұспұрдыңын жарықтанын кейін бұрықтарын хөп. Муаматтан Семен Саркомов 2 түгілін баран 2 күхіл көміс мәтәлін төйгер кәтін кәлді. Барытығар кәлейтігер бір дөйділі ақтыра Улахан өйбіл болбыттар. Тұсту державаларынан білдер Монголия, Япония, Америка, Турция бұғыстырын сабырыя тұтта. Сайыны бұғам анна жарқтам өтім бұ дүршатырек әкенімен жарқтам өтім фитотархив ешке салуевка Улахан мақталбын тіредеметем әкенімен жарқтанан. Сені күйсіламын, ауытын ары бебер уверінің бір бітім. Николай Григорьевка әме бір дөйділі ақтыра үйі білілер өйі біл болан аңдөйді чемпионаты ғар сәтті 16 келіға үсті күттан әккеті призер болары сәдісті. Үй күді директі намарамын, аңтан бұлырын 2-с болтым, аның бұйын бастығыр аналатым да аңатта. Әретінден бейін үнгі қаттырдым. Аңдыды түлгі тәбітірәндерген аң тұғыншы 912 сыллақтан ұтылылар, сақалар 913-тен бәттақ күтталылар. Онын сылтан сыл қаханда күрджуват бітірән спортсменлер бұд аңдыды түлгі түттен түйестерігер мәтәлі ақтан өлілер. Нүлгені Егорова, Василий Соловьев, Саха телевидениеті, Джокускай.